Azul, azul, azul. Ass-akini ad ken-awiɣ deg yiwen ubrid zdat unnar umenzu n novembre. Voilà. Ddut-d yid-i, ad nṣubb, ad nṣubbet. Ad wen-sekneɣ yiwen ubrid. Yiwen ubrid, ḥemmleɣ ad gezmeɣ deg-s bac ad ffɣeɣ ɣer Krim Belqasem. Hata ubrid, wakini à gauche. Mi ara naweḍ ar dakini, ad nɛeddi à gauche, ad nṣubb. Waki d la descente n l'université. Wakini d abrid anda tzemrem ad tgezmem, ad truḥem direct, direct arma d Krim Belqasem. Ddut-d ad tissinem. Voilà. Voilà. Lbaṭima-ina d asawen, d tihin d la clinique Ṭawes. La nouvelle clinique Ṭawes. Nettkemmil deg ubrid, ad neffeɣ ar Krim Belqasem. Abrid cwiya nḍer dakini. C'est un sens interdit. La nouvelle ville, hata amek i d-tettbin. Voilà. Ad tkemmil. Dakini llan tlata iberdan. Yiwen yettawi ar tama-yin, wayeḍ yettawi ar tama-ya. Yetteffeɣ toujours ar Krim Belqasem wakini. Wayeḍ yettruḥ akka, yetteffeɣ diɣenni ar tlemmast n Krim Belqasem. Voilà, ḥemmleɣ ad d-ɛeddiɣ sakini parce que tzemreḍ rapidement ad tawḍeḍ d akessar. Voilà. Dakini tella une école primaire. École primaire, aɣerbaz amezwaru, Mufeq Belqasem. Voilà, c'est une école primaire. Ass-agi, wass n 7 ɣuct 2023, yemwiḥra lḥal akka ṣṣbeḥ. Attan 5:45. Voilà. Tasutart, ha? Attention à la glisse, dakini. Atan Krim Belqasem tura. Atan presque newweḍ. Presque newweḍ. Ma d afak ixemjen deg ubrid. C'est inquiétant, hein. Ad tafeḍ ukren uzzal-nni am wakken. Ha. Semdu. Dihin, asku tplasin ara, asku ukren-t. Abrid-nni wis sin i d-iffɣen ar da. Aql-aɣ tura di Krim Belqasem. Di lewsex yella, yella. Lewsex yella, yella, malheureusement. Hata neffeɣ-d ar Krim Belqasem. Voilà. Lǧiha nniḍen. Voilà. Voilà, nkemmel-d ar zdat. Tura nkemmel-d ar ubrid yettawin ar la tour. U diɣenni yettɛedday ɣef sbiṭar imeɣrasen Meḥmudi, l'hôpital Meḥmudi. Atan dihin, tettwalim-t-id. Voilà, d wakini. C'est un grand boulevard, mais malheureusement mal utilisé par les commerçants dakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.